Сәлам, достар! Без әле республикабызның иң шәп, иң текә лагерінде ял итәбез. Ай гүзәл, һин лагерьнең исемен әйтмәйһеңме әллә? Достарыбыз аңлагандыр. Яйлау минең өчен ул матур табигать, яңа достар һәм яңа асыштар. Яйлау минең өчен ул үзе бер гомер, чөнки бу яйлауда мин үземә галәмәт күп достар таптым. Икенче райондан, һәрбер районнан берәшәр була, уйлап карагыз әле, ничәмә достар. Яйлау минең өчен үзеңнең туган телеңнең усагында яшәү. Яйлау минең өчен ул тынычлык. Яйлау минең өчен яңа достар табу, ял итү. Яйлау ул минең өчен бер зур мөгъҗиза. Яйлау миңа зур гаилә. Робыз! Юрматыр! Робыз! Атайлар! Госыбыз! Өйенке! Сәндіз! Олына олы итегіз! Кәнәш табып йөрегіз! Кесіне кесе итегіз! Кәнәш беріп йөрегіз! Қошы бір! Торна! Ағасы бір! Миләш! Батыры бір! Бик бау бәй! Йөрегізə ташлап, йөрегін ярылмап, Онытма табырдарына башқұртқаны аға. Яйлау программаһы безнең лагерьбездә 2012 елдан башлап үткәрелә. 2012 елда инде безнең республика сменаһы үткәйне. 2016 елдан безнең районыбызның яйлау сменаһы елда узгарылып килә инде. Менә быелгы елда тагын бер тапкыр бу республика сменаһын без үткәрергә булдык. Балалар бик зур теләк белән килделәр. Программа бик кызыклы, бик бай, балаларга охшай. Төп максаты инде безнең халкыбызның бай авыз тел иҗатын, сәнгатен, мәдәниятен балаларга yetkерү һәм 21 көн эчендә балаларга ошо орлыкларны сәсеп, сменабызның адагында без һөнтәләрен күрәбез. Быелгы яйлауга 73 бала ял итә. Төрле яктардан килгәннәр, авыз яктардан менә мәсәлән Курган, Ырымбур өлкәләреннән килгәннәр һәм үзебезнең Башкортстандан килгән күп балалар ял итәләр бында. Бында балалар барыһы ла бик дәртлеләр, хәрәтлеләр. Менә калган сменаларда эшләгәнем булды. Быелгы балалар ничектер миңа дәртле һәм күңелле һәм тоелалар. Улар менә эшләү белән быелгы ел еңел булды. Яйлауга нисек эләктем? Мин сәхнәлә күп катнашкайным. Кумызда уйнаным, шигырьләр һөйләнем, бәйенем, шуңа күрә мине бында ебәрделәр. Мине мәктәптән әүдем катнашкан өчен башкорт теленнән төрле олимпиадаларда еңгәнем өчен һәм дә мәктәптең эшләрендә лә әүдем катнашкан өчен бында ебәрделәр. Яйлауга мин әйбәт укыган өчен һәм спорт ягыннан да яхшы булган өчен эләктем. Бәләкәй сактан ук мин башкорт теленнән конкурсларда, Урал Батыр эпосы конкурсларында, сәсәндәр конкурсларында, шигырь һөйләүчеләр конкурсларында, олимпиадаларда башкорт теле ягыннан бик күп катнаштым, бик күп җиңүләр алдым. Шуңа күрә миңа яйлауга барырга тәкъдим иттеләр һәм мин ошо яйлауга килеп эләктем. Олимпиадаларда 2 рәттән башкорт теленнән республика кимәлендә призер булып килдем. Урал Батыр эпосын ятлайым. Спорт менән шөгыльләнәм. Шуңа бу яйлауга килүе бәхете миңа төшкәндер дип уйлыйм. Мин төрле олимпиадаларда катнаштым, монда урыннар алдым һәм миңа юллама бирделәр. Мин бу лагерьгә эләктем. Белорет калаһыннан олимпиадага катнашып башкорт теленнән. Мин уга бик шатмын. Миңа укытучым әйтте: "Менә һин лагерьгә бараһың" дип. Мин куандым инде иң тәүдә. Әсәем дә рөхсәт итте. Әсәем бында алып килде. Шуңа бик шатмын. Мин сугыш олимпиадаларда беренче урын алган өчен шунда елама бирделәр. Достар,
Без бында ыруларга бүленеп яшәйбез. Без бүленәбез өс ырыуга. Иң олы ырыу була Үтәргән. Кесе ырыу була Юрматы. Уртанчы ырыу була Кыпсактар. Һәрбер ырыуның үз агасы, тамгасы һәм ураны бар. Ырыубыз Үтәргән, тамгабыз коюшкан, мәңге бергә оешкан. Кошыбыз Торнан, агасыбыз Миләш, батырыбыз Бик Баубей. ораныбыз Тухаба, тухаба, тухаба. безнең девиз Дөньяла мәңге калыр эш, дөньяны матур төзегән, бакты мәңге бирәгән, ул да булга яхшылык. Мин әйдәсе булып, быел беренче тапкыр эшләйм, беренче ел эшләйм инде. Балалар менә эшләү бик нык охшай, балалар тәләтле, тәртипле, әдәпле балалар килгәннәр яйлауга. Үзем һөнәрем буенча укытучы буларак, миңа был әйдәсе булып якын күңелемә был эш. Балаларды бик нык яратам, үтәргәндәрем мин һеҙҙе бик нык яратам һәм бик нык һағынасаҡмын һеҙҙе. Минең уйлауымса, бездә әйдәүселәр ул иң яҡшы әйдәүселәр, сөнки улар һәр ваҡыт беҙгә ярҙам ҡулын һуҙалар. Беҙ ата-әсәйҙәрҙе һағынғанда улар һәр ваҡыт беҙҙең яныбыҙҙа торҙолар. Ата-әсәйҙәр һымаҡ булдылар беҙгә. Әйдәүселәр безне бик һәйбәт ҡаршыланылар, бөтәһе лә йылмайып торҙолар. Килгәс үк бөтә кешеләр менән танышып алдым. Миңә монда ныҡ оҡшаны. Мин Ҡыпсаҡ ырыуының башлығы. Мине командир алыуға бик оҡшаны. Минең ҡыҙҙарым һәм егеттәрем мине тыңлайҙар. Үҙҙәре аҡыллылар, үҙҙәре шәптәр. Бөтә конкурстарҙа участвуют. Ошобоҙ, батырыбыҙ, девизыбыҙ. Яҡшылык булһын атығыҙ, кеше булһын затығыҙ, яманға юл ҡуймағыҙ, яҡшынан баш тартмағыҙ. Ошо яйлау беҙҙе бик берҙәштерҙе. Беҙ бер ғаилә кеүек булдык. Шуға күрә һағынырбыҙ инде бер-беребеҙҙе. Бер генә көн ҡалды. Бер-беребеҙҙе бик яратабыҙ, хөрмәт итәбеҙ һәм артабанғы юлыбыҙҙа осрашырға тиеп өмөтләнәбеҙ. Бында Алпамыша уйындары көн һайын үтә. Был Алпамыша уйындарына инә волейбол, баскетбол, футбол. Миңә иң күбе ошо уйындардан волейбол оҡшай. Сөнки мин бында үҙемә рух алам, ырғығанда көс алам инде үҙемә. Үҙем бәләкәй булһам да, ырғығанда үҫәм инде шул. Ошо йәйләүҙең әйҙәүсеһе булам. Алпамыша уйындан алып барам. Ошо балалар менән мин бөгөнгө көнгә тиклем бик ҡәнәғәтмен. Алар бик яратып ошо Алпамыша уйындарын уйнайҙар. Башҡорт халыҡ уйындары һәм дә инде спорт ярыштары инде. Көн һайын беҙҙең Алпамыша үтеп тора, башҡорт халыҡ уйындарына бергә инде. Һәм дә инде аларҙың шундай рухлары үҫкәненә беҙ бик шатланабыҙ. Алар бик тырышып ҡына ошо йәйләүҙә ниндәйҙер үҙләренә мәҙәниәт менән, тарих менән үҙләренә ниндәйҙер мөнәсәбәт алырға тырышалар. Алпамыша уйындарын уйнағанға беҙгә мәрәй бирәләр. Һәм мин бөтәһе бергә 22 мәрәй йыйҙым. Мин шуңа бик шатмын. Һунан лагерҙың аҙағында беҙ ул мәрәйҙәрҙе төрлө сувенирҙарға, подарокларға алмаштырып алабыҙ. Мин был эш атнаға мин йыйҙым 46 мәрәй. Минең мәрәйем әҙерәк кенә булды. Мин анда үҙемә мәкәй кәрәк алманым. 46 мәрәйгә мин алдым үҙемә тәмлекәштәр и үҙемә фото на память, что мин был йәйләүҙә булғым. Ярминкә бик күңелле үтте, миңә оҡшаны. Бөтә ял эсендә мин 79 мәрәй алдым. 79-дан мин күберәк алғы килә ине, ләкин ҡатнашыу етмәне инде. 100-дән күберәк алғы килә ине. Миңә был йәйләүҙә бик оҡшай. Ни өсөн тигәндә,
мында йолалар үтә. Мәсәлән, югалган әйберләр. Бик кызыклы йола, сөнки һин әйбереңде югатканһың, һин белмәйең ул кайда, эзләйең, уны таба алмайың. Һуңынан безнең көндә иртәнсәк линейка үтә. Шул торан уйланып, азак һинең был әйбер кемдеке дип һорайҙар да, һин аптырап китәң. Уларҙың ҡулдарында һинең әйберең. Минең мәсәлән эшләпәм уларҙың ҡулында булган инде. Шул сыҡтым, оялдым башта, шунан миңә әйттеләр: "Әйҙә, йырлап күргәт, бейеп күрһәт берәй һөнәреңде күргәт безгә." Мин йырланым ауылым тураһында. Һуңынан миңә алҡыштар булды һәм эшләпәмде бирҙеләр. Мин киләм йыраҡтан, үҙем тыуған торлаҡтан. Бала инем киткәндә, күп илдәрҙе үткәндә. Мин кешегә теймәмен, уның ҡанын ҡоймамын. Үлем тигән яуызды үлтерергә уйлаймын. Ауырыу һыҙлау күрмәйенсә, үлем башҡа килмәйенсә, ҡатын ҡыҙҙы, ир аты, айырмаҫтан йәш ҡарты, ҡул аяғын бәйләтеп, арыуҙарын һайлатып, йылда бер ҡат юлдыра. Батша ҡыҙы килә бит. Яҡты йөҙлө торығыҙ. Атаҡайым, ҡуйсәле, юҡҡа әрәм итмәле. Of, кит бынан! Кешегә мөгөҙ сайҡама, еңермен тип айҡанма. Был лагерҙа эшләү бик еңел. Бик ауыр да тип әйтмәҫ инем, дигәндә, мында араларында татар, башҡорт, урыҫ балалар бар. Алар бик әҙ булһалар да, беҙ аларға үҙебеҙҙең телебеҙҙе, башҡорт телен өйрәтәбеҙ. Шундай батыр булалһаң, буҙым бүләк ҡылырмын. Атама әйтеп, туй яһап, үҙеңә йәр булырмын. Донъяла мәңге ҡалыр эш, донъяны матур төҙөгән, баҡты мәңге биҙәгән, ул да булһа яҡшылыҡ, күккә лә осор яҡшылык, бар эшкә баш булыр, үҙеңә лә, кешегә лә мәңге йәшәр аш булыр. Урал батыр эпосын ятлауы миңә бик еңел дә булманы, бик ҡыйын да булманы, сөнки 2-нче кластан 8-нче класска тиклем ятланым. Минең уйлауымса, Урал батыр эпосын бөтәһенә лә белергә кәрәк. Ул беҙҙең башҡорт халҡында ғына булған бөйөк эпос. Бер халыҡта ла беҙҙең башҡорт халҡындағы кеүек бындай бөйөк эпос юҡ. Ул беҙҙең ҡиммәтле ҡомартҡыбыҙ тип әйтһәк тә була. Һәм бөтә кеше уны яттан белмәһә лә эстәлеген белергә тейеш дип уйлайым. Егет, һиңә килдем мин, килеп хәлем әйттем мин, ҡолаҡ һалһаң һүҙемә, әйтә торған һүҙем бар. Илгә йола булырҙай, һынап белгән заңым бар. Донъяла мәңге ҡалам тип, донъялай ғүмер һөрәм тип, үлемгә буй бирмәҫкә, уны бер заң итмәҫкә, йән шишмәнән эсмәгеҙ, миндәй хурлыҡ күрмәгеҙ. Донъя ул бер баҡ икән, йән эйәһе шул баҡта, донъя быуынын һанаған, ҡайһы быуын аҡлаған, ҡайһы уны таплаган, төрлө төҫкә биҙәгән, бар үҫемле гөл икән. Кинйә балам ҡалғайны, бер яраны килгәйне, алам үҙен сигәйне. Бала бауыр булғанға, алып ҡастым урманға. Урал батыр эпосын мин балалар баҡсаһынан ятлай башланым. Сөнки минең апайым да, ағайым да ятланы. Апайым тулыһынса, ә мин 1100 юлын. Был юлдарҙы ятлауыма мин бик шатмын. Урал батыр эпосын тағы ла күберәк ятлағым килә. Хатта бала саҡта мин уйлай торғайным. Әгәр дә мин Урал батыр эпосын тулыһынса ятламаһам, мин мәктәптән мине ебәрмәйәсәктәр тип. Тауыш сығарабыҙ, әйбәт. Ҡурай
түңгәнәген мин сайланым, сөнки биюгә йөргәнем бар, йырдыга ла, кумылга ла, ә Курайда мин уйнаганым юк. Башта безне сыгытырга өйрәттеләр. Шуннан соң көйдә өйрәнә башланым. 2 көйгә өйрәндем. Курайда уйнау минем зур хыялым инде, һәм яйләүдә ул хыялым тормышка килде. Көн һайын Курай түңәрәктәре үткәрелә. Безгә иңәргәйбез Курай турында төрле кызык вакыйгалар һөйләй. Без уларны кызык итеп тыңлайбыз. Улар безгә көйләр уйный, без көйләр өйрәнәбез. Минеңсә, һәр башкорт егете Курайда уйнарга тиеш, чөнки башкорт егете ул башкорт егете булырга тиеш. Һәр вакыт уң кулында Курай, икенче кулында ук халак булырга тиеш дип уйлайм. Чөнки бит урмандарда Курай үткән, элек бит безнең ата-бабалар Курайда уйнаган. Һәр башкорт балаһы, атаһы ла Курай уйнарга белергә тиеш. Кумыз ул башкорт халкының музыкаль инструменты. Һәр башкорт хатыны ла уны уйнарга тиеш, чөнки теште тигезләтә, уларны ныгыта. Кумызда мин бәләкәй сактан уйныйм, балалар баксаһыннан. Бында килгәс, тагы ла үземде көсәйттем, кумыз ягыннан төрле яңа тавыштар сыгарырга өйрәндем, чөнки кумыз ул көйдә генә уйнамый, монда төрле аттар сабышының тавышын күрәтләргә мөмкин, коштарның тавышын сыгарырга мөмкин. Мине көтә йолдызлар, мине көтә дөнья, һәм эңгәрләгән юлдар, мине көтә йыһан. Мине көтә йолдызлар, мине көтә дөнья, һәм эңгәрләгән юлдар. Рәхмәт сиңә, беләм булганыма, рәхмәт сиңә, мине генә һиндегәнгә, рәхмәт сиңә, икебез бергә булганга, йөрәккә ямды һин, тотып кына торганыма, рәхмәт сиңә. Калган тәйгәмә, зарыгып калган тәйгәмә, талсырып калган тәйгәмә, ябыгып калган тәйгәмә, әллә минем йөрәгемдә авырып калган тәйгәмә, яктым мин, миндә бар генә, баһай бардымда, итәргә килеп торам йөрәгемнең алдына. Миңа яйлауда иң мөһиме, иң оңшай ул киске уен. Киске уенда без дәртлек дуслар менән бейейбез, бик яхшы үтә инде. Шул. Безгә безнең әйдәүчеләр төрле хәрәкәтләр күрһәтәләр. Карагыз ничек бейдер. Миңа яйлауда эшләү нык охшай, чөнки бында бик һәләтле, бик асык баллар. Тәүге елда мин Байрас агай сакыру буенча килдем инде, безнең директорыбыз. Шул сакыргас миңа охшап калды һәм артабан инде икенче елга мин үзем курслар үтеп, укып һәм сертификат алып, инде республика яйлауына эшләү бәхет итә. Мин сәнгатьтә укып йөргәндә ошо лагерь турында ишеттем һәм дә инде ошо яйлауда балалар менән эшләгем килә иде. Һәм дә инде менә үземнең әйткән үземә мин ышандым. Балалар менән Аллага шөкер ошо көнгә тиклем эшләнем. Әлеге көндә мин бик канәгатьмен. Без бүген ошо киске утырышта безнең яйлауда менә ошо көнгә тиклем нинди куандырган һәм нинди ярыштар охшаган бәләкәй генә әңгәмәгә йыелдык. Миңа яйлауда бөтенләмә охшай. Түңәрәктәр, дискотекалар, саралар, әйдәүчеләр. Мин монда яңгы дуслар таптым һәм бик күп нәмәләргә өйрәндем.
Меня лагерьда һәр нәмәдә оҡшай, алпамыша уйындар, киске саралар. Яйләүҙә миңә бик оҡшай. Миңә оҡшай әйҙәүселәребеҙ. Унда күп кенә дуҫтар таптым. Миңә бөтөн иҫтәлек ҡалды инде егетләр менән аралашыу, егетләр менән һөйләшеү, ҡыҙҙар менән бергә Һуңғы киске шәм һәм миңә күңелһеҙ. Был йәйләүҙә миңә бик оҡшаны, ҡайтаһым килмәй. Был сменама мин бик ҡәнәғәтмен. Быйылғы йылда шул хәтлем актив балалар йыйналған беҙҙең йәйләүҙә. Улар менән эшләү беҙҙең әйҙәүселәргә, беҙгә бик еңел булды. Һәр бер сараларыбыҙ беҙҙең уңышлы үтте тип иҫәпләйем. Сөнки беҙ ҡуйған маҡсаттарға барыһына ла ирештек. Балалар башҡорт теленә үҙенең иғтибарын арттырырға тейешне, башҡорт милләтенә, башҡорт ижадына үҙенең иғтибарын арттырырға тейешне. Мин уйлайым, улар барлыҡ эшләнгәндер, сөнки улар күренә балаларҙың сығыштарында. 21 көн элек кенә асыуға килгәннек, бөгөн ябыуға килдек. Әлбиттә, балаларҙың күҙҙәре яна. Килгәндә ниндәйҙер кимәлдә улар тартынлыҡ, оялып ҡына кергәндәренә. Бөгөнгө көндә бейешеп, йырлашып, үҙҙәренең таланттарын күрһәтергә ынтылып тороуҙары әлбиттә беҙҙең өсөн ҙур шатлыҡ һәм бәхет. Мин уйлайым, ҡуйған маҡсатыбыҙ йәйләүҙең алдында бөгөнгө көндә атҡарылып сыҡҡандыр тип. Мин һәр йәйләүҙән бик ҡәнәғәтмен. Быйылғы йәйләүебеҙ беҙҙең 24-нсе тапҡыр. Республика йәйләүе 1998 йылда иң тәүге йәйләү. Нөгөш буйында булғайны. Шаны артабан төрлө райондарда булды. Артабанда ошо йәйләү йәшәһен, ғүмере оҙон булһын. Сөнки йәйләүҙе тамамлаған балалар бөтөнләй икенселәр. Йәйләүҙә беҙҙең төрлө осрашыуҙар булды. Аҡинайҙар, Мәрйәм Бүрәкәева килде. Мәрйәм апай Бүрәкәева менән осрашыу бик ҡыҙыҡлы булды. Ул был йәйләүҙе асҡан, ойошторған. Аҡинайҙар беҙгә төрлө халыҡ башҡорт уйындарын күрһәттеләр. Мин шул уйындарҙы белмәнем, хәҙер беләм. Йәйләү миңә ҙур ғаилә, сөнки 21 көн эсендә беҙ дуҫлашып, аралашып, бергә ҡыуанып йөрөп, мин уларҙы һағынасаҡмын, ебәрә алмайым. Һаман да торам бер урында, түҙемлегем бөтә. Тиҙерәк атлай башлар кәрәк, сөнки мине көтә. Мине көтә йыһан, мине көтә йондоҙҙар, мине көтә донъя. Һәм әрләгән юлдар, мине көтә йыһан, мине көтә йондоҙҙар, мине көтә донъя. Һәм әрләгән юлдар.